بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah kita bisa berjumpa kembali di channel Muhasabah Fiddin. Semoga dengan perjumpaan kita ini dicatat sebagai amal ibadah dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam selalu dan tetap tercurahkan kepada junjungan alam Nabi kita, Nabi mulia, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Harapan dan doa saya kepada sahabat semua, saudara semua dimanapun berada yang sedang menonton video ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan kesehatan, keafiatan, dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusan, dan tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah solat merupakan tiang agama dan termasuk amalan yang pertama kali dihisab pada hari kiamat. Disebutkan dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya amal yang pertama kali dihisab pada seorang hamba pada hari kiamat adalah solatnya. Maka jika solatnya baik, sungguh ia telah beruntung dan berhasil. Dan jika solatnya rusak, sungguh ia telah gagal dan rugi. Jika berkurang sedikit dari solat wajibnya, maka Allah Ta'ala berfirman, lihatlah apakah hambaku memiliki solat sunnah, maka disempurnakanlah apa yang kurang dari solat wajibnya. Kemudian begitu pula dengan seluruh amalnya. Dalam ajaran Islam, ibadah solat merupakan tiang agama sekaligus dapat menjadi benteng untuk menjaga diri dari perbuatan yang keji dan mungkar. Ibadah solat merupakan urusan antara seorang hamba dengan penciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diterima atau tidaknya solat seseorang hanya Allah yang maha mengetahui. Kita hanya bisa mengetahui ciri atau tanda solat seseorang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas, seperti apakah ciri dan tanda solat yang diterima oleh Allah itu? Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sesungguhnya aku hanya akan menerima solat dari orang yang merendahkan diri dengan solatnya karena kebesaranku, yang tidak menyombongkan diri kepada makhlukku, yang tidak mengulangi maksiat kepadaku, yang mengisi sebagian siang dengan berzikir kepadaku, yang menyayangi orang miskin, orang dalam perjalanan, wanita yang ditinggal suaminya, dan yang mengasihi orang yang ditimpa musibah. Cahayanya bagaikan cahaya matahari. Aku lindungi dia dengan kekuasaanku. Aku perintahkan malaikat menjaganya. Aku jadikan cahaya dalam kegelapannya. Aku berikan ilmu dalam ketidaktahuannya. Perumpamaannya dibandingkan dan makhlukku yang lain adalah seperti perumpamaan Firdaus di syurga. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, dari hadis ini dapat kita mengambil kesimpulan bahawa ada 5 ciri dan tanda solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah orang yang tidak menyombongkan diri kepada makhluk Allah yang lain. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, tawaduknya seorang hamba dalam solat akan melahirkan rendah hati dalam pergaulannya dengan sesama manusia. Kekuasaan tidak menyebabkan ia sombong, kerana ia tahu bahawa kekuasaan adalah amanat dari Allah. Kekayaan tidak menyebabkannya memperbudak orang lain, kerana ia tahu bahawa harta hanyalah titipan Allah. Pengetahuan tidak membuatnya tinggi diri sebab ia tahu bahawa pengetahuannya tidak seberapa dibandingkan dengan luasnya ilmu Allah. Orang yang solatnya diterima tidak akan merasa dirinya lebih tinggi daripada orang yang lain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada perasaan sombong walaupun hanya sebesar debu. Yang kedua adalah orang yang selalu mengisi sebagian siangnya untuk berzikir kepada Allah.
sahabat beriman yang dimuliakan Allah. Ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, syariat Islam sudah banyak pada diriku. Ajarkanlah kepadaku sesuatu yang bisa aku pegang teguh untuk selanjutnya." Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Usahakanlah lidahmu selalu basah menyebut nama Allah. Jangan biarkan lidahmu kering tanpa menyebut nama Allah. Berzikir bukan saja disyariatkan setelah sembahyang, melainkan juga pada setiap saat, ketika berdiri, duduk dan berbaring." Ada satu majlis saja sahabat menemukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membaca istighfar 100 kali. Ketahuilah, hanya dengan zikir kepada Allah hati menjadi tenteram. Yang ketiga adalah orang yang merendahkan diri dengan solatnya kerana kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solat yang diterima adalah solat yang dilakukan dengan penuh tawaduk kerana kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tampak pada kehusuan seluruh jiwa raga orang yang solat. Ia merasa bahawa ia berdiri di hadapan Allah yang menguasai alam semesta. Diletakkannya dahi di atas tanah dengan hati bergetar kerana ia tahu bahawa ia bersimpuh di muka Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam, yang menghidupkan dan mematikan. Suatu hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat ada orang yang permainkan janggutnya ketika solat. Andaikan orang ini khusyuk hatinya, akan khusyuk juga seluruh tubuhnya. Oleh karena itu, sebelum solat, yang harus diluruskan terlebih dahulu adalah hati. Hati seperti pohon, kata Imam Al-Ghazali. Bila dahannya rindang, burung-burung pun senang hinggap di atasnya. Bila hati bercabang, pikiran-pikiran dan nafsu pun senang bermain-main di dalamnya. Hadis qudsi yang kita baca di awal tadi menyatakan bahawa tawaduk merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah syarat utama untuk mencapai kekhusyuan. Rasakan bahawa ketika kita solat, kita tidak lagi berada di dunia ini. Rasakan bahawa ketika kita solat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengawasi segala gerak-gerik kita, mendengarkan permohonan kita, menyaksikan rukuk dan sujud yang kita lakukan. Masukkan ke dalam hati dasarnya pertemuan dengan penguasa alam semesta. Putuskan semua cabang hati yang berhubungan dengan dunia ini. Diriwayatkan bahawa Ali bin Husain, bila beliau wuduk, wajahnya pucat, seakan-akan menghadapi sesuatu yang menakutkan. Ketika ditanya apa gerangan yang menimpanya ketika berwuduk, ia menjawab, "Tahukah kamu di hadapan siapa aku akan berdiri?" Ali bin Husain ingin mengingatkan kita bahawa pada waktu solat, kita sedang berhadapan dengan Allah yang Maha Besar. Seorang di antara tabi'in, Khalid bin Ayyub, membiarkan malatak meningkat di tubuhnya ketika ia solat. Ketika ditanya bagaimana ia bisa tahan menghadapi gangguan lalap, Khalid menjawab, "Saya dengar penjahat-penjahat tahan dicambuki cemeti raja dan bangga atas ketahanan mereka. Mengapa aku tahan terhadap lalat padahal aku berdiri di hadapan Allah Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam?" Inilah orang-orang yang solatnya diterima oleh Allah kerana merasa rendah diri di hadapan Allah tawaduk. Hilang jugalah kesombongannya terhadap sesama manusia. Semua makhluk tidak berarti di hadapan Allah Rabbul Izzati. Yang keempat adalah tidak mengulangi maksiat kepada Allah. Dalam hidup, sekali waktu kita pernah jatuh ke dalam maksiat kecil ataupun besar. Mungkin pernah kita palsukan angka dalam kwitansi. Mungkin pernah kita berdusta kepada orang lain. Mungkin kita pernah menyakiti hati tetangga. Mungkin kita juga pernah memanfaatkan jabatan untuk memperkaya diri. Bahkan mungkin juga pernah kita menyebabkan orang lain menderita dalam hidupnya. Barang siapa solatnya tidak menyebabkan dia menjauhi kekejian dan kemungkaran, maka solatnya hanya akan menambah dia jauh dari Allah. Solatnya bukan menjadi alat taqarrub mendekat kepada Allah, melainkan malah menjadi taba'ud, menjauhkan diri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, bila selesai solat orang masih berdusta, maka solatnya akan dilipat seperti kain buruk yang dibanting ke wajahnya. Karena itu, bila selesai solat tidak lagi terharu melihat penderitaan orang lain, tidak mahu memberikan pertolongan kepada mereka yang memerlukannya, tenggelam dalam kesenangan dirinya sendiri, maka ia termasuk dalam golongan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Celakalah orang solat yang lalai dalam solatnya, yang ingin dilihat yang tidak mau memberikan pertolongan. Yang kelima adalah menyayangi orang miskin, orang dalam perjalanan, wanita yang ditinggalkan suaminya, dan mengasihi orang yang mendapatkan musibah. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala akan tampak bekasnya dalam kehidupan orang yang melakukannya. Islam bukan sahaja datang untuk menegakkan akidah dan ibadah, melainkan juga membela manusia yang lemah, seperti fakir miskin, orang yang kehabisan bekal, janda yang ditinggalkan suaminya, dan orang yang menderita. Orang yang kaya membuat sudut kecil di rumahnya untuk solat tahajud di malam hari, tidak diterima solatnya bila ia membiarkan tetangganya mati kelaparan. Bila tidak tersentuh hatinya oleh penderitaan orang lain, Rasulullah SAW bersabda, tidak akan masuk surga orang yang kenyang padahal tetangganya kelaparan di sampingnya. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah solat merupakan tiang agama dan termasuk amalan yang pertama kali dihisab pada hari kiamat. Disebutkan dalam hadis Rasulullah SAW dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya amal yang pertama kali dihisab pada seorang hamba pada hari kiamat adalah solatnya. Maka jika solatnya baik, sungguh ia telah beruntung dan berhasil. Dan jika solatnya rusak, sungguh ia telah gagal dan rugi. Jika berkurang sedikit dari solat wajibnya, maka Allah Ta'ala berfirman, lihatlah apakah hambaku memiliki solat sunnah, maka disempurnakanlah apa yang kurang dari solat wajibnya. Kemudian begitu pula dengan seluruh amalnya. Dalam ajaran Islam, ibadah solat merupakan tiang agama sekaligus dapat menjadi benteng untuk menjaga diri dari perbuatan yang keji dan mungkar. Ibadah solat merupakan urusan antara seorang hamba dengan penciptanya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diterima atau tidaknya solat seseorang hanya Allah yang Maha mengetahui. Kita hanya bisa mengetahui ciri atau tanda solat seseorang yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lantas, seperti apakah ciri dan tanda solat yang diterima oleh Allah itu? Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, sesungguhnya aku hanya akan menerima solat dari orang yang merendahkan diri dengan solatnya karena kebesaranku, yang tidak menyombongkan diri kepada makhlukku, yang tidak mengulangi maksiat kepadaku, yang mengisi sebagian siang dengan berzikir kepadaku, yang menyayangi orang miskin, orang dalam perjalanan, wanita yang ditinggal suaminya, dan yang mengasihi orang yang ditimpa musibah. Cahayanya bagaikan cahaya matahari. Aku lindungi dia dengan kekuasaanku. Aku perintahkan malaikat menjaganya. Aku jadikan cahaya dalam kegelapannya. Aku berikan ilmu dalam ketidaktahuannya. Perumpamaannya dibandingkan dan makhlukku yang lain adalah seperti perumpamaan Firdaus di surga. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, dari hadis ini dapat kita mengambil kesimpulan bahawa ada 5 ciri dan tanda solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama adalah orang yang tidak menyombongkan diri kepada makhluk Allah yang lain. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, tawaduknya seorang hamba dalam solat akan melahirkan rendah hati dalam pergaulannya dengan sesama manusia. Kekuasaan tidak menyebabkan ia sombong, kerana ia tahu bahawa kekuasaan adalah amanat dari Allah. Kekayaan tidak menyebabkannya memperbudak orang lain, kerana ia tahu bahawa harta hanyalah titipan Allah. Pengetahuan tidak membuatnya tinggi diri sebab ia tahu bahawa pengetahuannya tidak seberapa dibandingkan dengan luasnya ilmu Allah. Orang yang solatnya diterima tidak akan merasa dirinya lebih tinggi daripada orang yang lain. Rasulullah SAW bersabda, tidak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada perasaan sombong walaupun hanya sebesar debu. Yang kedua adalah orang yang selalu mengisi sebagian siangnya untuk berzikir kepada Allah. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, ada seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, syariat Islam sudah banyak pada diriku. Ajarkanlah kepadaku sesuatu yang bisa aku pegang teguh untuk selanjutnya.
Maka Nabi SAW menjawab, usahakanlah lidahmu selalu basah menyebut nama Allah. Jangan biarkan lidahmu kering tanpa menyebut nama Allah. Berzikir bukan saja disyariatkan setelah sembahyang, melainkan juga pada setiap saat, ketika berdiri, duduk dan berbaring. Ada satu majlis saja sahabat menemukan Rasulullah SAW membaca istighfar 100 kali. Ketahuilah, hanya dengan zikir kepada Allah hati menjadi tenteram. Yang ketiga adalah orang yang merendahkan diri dengan solatnya kerana kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Solat yang diterima adalah solat yang dilakukan dengan penuh tawaduk kerana kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tampak pada kehusuan seluruh jiwa raga orang yang solat. Ia merasa bahawa ia berdiri di hadapan Allah yang menguasai alam semesta. Diletakkannya dahi di atas tanah dengan hati bergetar kerana ia tahu bahawa ia bersimpuh di muka Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam, yang menghidupkan dan mematikan. Suatu hari Rasulullah SAW melihat ada orang yang permainkan janggutnya ketika solat. Andaikan orang ini khusyuk hatinya, akan khusyuk juga seluruh tubuhnya. Oleh karena itu, sebelum solat, yang harus diluruskan terlebih dahulu adalah hati. Hati seperti pohon, kata Imam Al-Ghazali. Bila dahannya rindang, burung-burung pun senang hinggap di atasnya. Bila hati bercabang, pikiran-pikiran dan nafsu pun senang bermain-main di dalamnya. Hadis qudsi yang kita baca di awal tadi menyatakan bahawa tawaduk merasakan kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah syarat utama untuk mencapai kekhusyuan. Rasakan bahawa ketika kita solat, kita tidak lagi berada di dunia ini. Rasakan bahawa ketika kita solat, Allah Subhanahu wa Ta'ala mengawasi segala gerak-gerik kita, mendengarkan permohonan kita, menyaksikan rukuk dan sujud yang kita lakukan. Masukkan ke dalam hati jasadnya pertemuan dengan penguasa alam semesta. Putuskan semua cabang hati yang berhubungan dengan dunia ini. Diriwayatkan bahawa Ali bin Husain, bila beliau wuduk, wajahnya pucat, seakan-akan menghadapi sesuatu yang menakutkan. Ketika ditanya apa gerangan yang menimpanya ketika berwuduk, ia menjawab, tahukah kamu di hadapan siapa aku akan berdiri? Ali bin Husain ingin mengingatkan kita bahawa pada waktu solat, kita sedang berhadapan dengan Allah yang Maha Besar. Seorang di antara tabi'in, Khalid bin Ayyub, membiarkan malatak meningkat di tubuhnya ketika ia solat. Ketika ditanya bagaimana ia bisa tahan menghadapi gangguan lalap, Khalid menjawab, saya dengar penjahat-penjahat tahan dicambuki cemeti raja dan bangga atas ketahanan mereka. Mengapa aku tahan terhadap lalat padahal aku berdiri di hadapan Allah Rabbul Alamin, Tuhan semesta alam? Inilah orang-orang yang solatnya diterima oleh Allah kerana merasa rendah diri di hadapan Allah tawaduk. Hilang jugalah kesombongannya terhadap sesama manusia. Semua makhluk tidak berarti di hadapan Allah Rabbul Izzati. Yang keempat adalah tidak mengulangi maksiat kepada Allah. Dalam hidup, sekali waktu kita pernah jatuh ke dalam maksiat kecil ataupun besar. Mungkin pernah kita palsukan angka dalam kwitansi. Mungkin pernah kita berdusta kepada orang lain. Mungkin kita pernah menyakiti hati tetangga. Mungkin kita juga pernah memanfaatkan jabatan untuk memperkaya diri. Bahkan mungkin juga pernah kita menyebabkan orang lain menderita dalam hidupnya. Barang siapa solatnya tidak menyebabkan dia menjauhi kekejian dan kemungkaran, maka solatnya hanya akan menambah dia jauh dari Allah. Solatnya bukan menjadi alat taqarrub mendekat kepada Allah, melainkan malah menjadi taba'ud, menjauhkan diri dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena itu, bila selesai solat orang masih berdusta, maka solatnya akan dilipat seperti kain buruk yang dibanting ke wajahnya. Karena itu, bila selesai solat tidak lagi terharu melihat penderitaan orang lain, tidak mahu memberikan pertolongan kepada mereka yang memerlukannya, tenggelam dalam kesenangan dirinya sendiri, maka ia termasuk dalam golongan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Celakalah orang solat yang lalai dalam solatnya, yang ingin dilihat yang tidak mahu memberikan pertolongan. Yang kelima adalah menyayangi orang miskin, orang dalam perjalanan, wanita yang ditinggalkan suaminya, dan mengasihi orang yang mendapatkan musibah.
Sahabat beriman yang dimuliakan Allah, solat yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kan tanpa bekasnya dalam kehidupan orang yang melakukannya. Islam bukan saja datang untuk menegakkan akidah dan ibadah, melainkan juga membela manusia yang lemah, seperti fakir miskin, orang yang kehabisan bekal, janda yang ditinggalkan suaminya, dan orang yang menderita. Orang yang kaya membuat sudut kecil di rumahnya untuk solat tahajud di malam hari, tidak diterima solatnya bila ia membiarkan tetangganya mati kelaparan. Bila tidak tersentuh hatinya oleh penderitaan orang lain, Rasulullah SAW bersabda, tidak akan masuk surga orang yang kenyang padahal tetangganya kelaparan di sampingnya. Sahabat beriman yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah salat kita. Amin Allahumma amin. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.